Hi guys, Assalamu alaikum. Lesson 12, fire making. 12 lombor sobok óilde fire making. Ibar mani óilde oin banon. Many thousand of years ago, bout házar bosór age, people lived only in hot countries. Manúic ókkole sirif gorom gorom dec ókkolor mazé tákito. They did not live in cold countries. Ítara thánda decor mazé táki no farito. Because, kiyólla buli hoilé, they could not keep warm. Ítara gorom di no fare de tálla. Then they learned how to make clothes. Yar baade ítara cíkke keéngorí hoor banade nan. When an animal was killed, zettót mazé uggúa januar de asé marito, they cut off its skin. Ítara de asé haçi loito, haçito íbar de asé samoré. They wore the skins around their bodies. Ítara beráito samgúnoré ítarar de asé gar sairó háttun. The skins kept them warm. Samgúne ítararé gorom rakíto. Skins which had fur on them were the best. Ó sam ókkol ziínor mazé foóir, ze sam ókkol mazé keñc táke, ze sam ókkolor uore keñc táke, íin de asé bicí bála. Even today, some people wear the furs of animals to keep themselves warm. Aijja foijjonto, even today, aijja foijjonto, some people, kessú maincé, wear, wear mani findé, the fur of animals, januar ókkolor keñc riya, foóir ókkol loi banade endilla, to keep themselves warm. Ítararé gorom rakíbolla. At first, men did not know how to make fire. Foóila manúic ókkole no zainto keéngorí oin banade nan. Sometimes lightning hit a forest and start a fire. Baze thaimor mazé manúic ókkole faáror mazé oin dórai di rakíto, foór gorí rakíto. The people took some of this fire to make a fire near their homes. Toi manúic ókkole kessú oin ókkol loiyóre entú góror mazé loi rakíto, góror hañsé anito. A fire was very important for three reasons. Óde oin hoóde iín bicí zorurot tinnán harone. It keep them warm. Ek nombor, ítararé de asé gorom raké. It frighten wild animals. Oin iínor zoriya murailla januar ókkoloré dor lagai fare. They did not attack when they saw a fire. Ítara attack no goré, manúic ókkole hámla goittó no sá, zettót mazé ítara oin deké. Then another things was discovered. Yar baade arekká noiya ham ijad óiye de ki, if you cook food, zettót mazé tuñí hána fagaiba, it tastes much better. Tóile oin loiyóre hána fagaile bicí moza. But men still did not know how to make a fire. Kintu manúic ókkole aijjó foijjonto no zane de keéngorí oin banade ennan. When they had a fire, zettót mazé ítarattú mane kessú oin tákile, they did not let it stop burning. Ítara de asé oin iánore nifito no de. If it went out, zodi íba ki ói gilói, nifi giyé de óile, they could not start it again. Ítara de asé ar ebbar ibáre cúru gorí no fare. They had to wait for lightning to start another fire. Ítarattú entezar gorá foré, abbar de asé gorom fori, mane foór foribólla roidor gorom eriya. Gorom foriyóre abar arekká oin cúru ówa foijjonto. Sometimes they had to wait for years. Baze thaim ítarattú bosóra bosóri entezar gorá tákoito oinolla buli. Later, fore fottí zaiyóre, they discovered how to make fire. Ítara noiya ham ijad goijjé de, keéngorí oin banade nan. If you rub two pieces of wood together, tuñí zettót mazé gasór diyán tukura loiyóre doliba, ekkán ekkán loi, they become hot and burn. Íin de asé gorom ói aibó ar de asé zolibó. You have to rub very fast, tuáñttú bicí taratori óre dola foribó. One way, ekkán torika óilde, of doing is to make a little hole in a piece of wood. Ekkán torika óilde tuáñttú ki gorá foribó hoilé, uggúa uggúa gasór tukurar mazé uggúa hana gorá foribóu. Piece of wood or dry leaves are put into the hole. Gasór tukura íbar mazé hana goijjé dé eçé asé, fúana fúana fata ókkolóre gólai diya foribóu. Then you put the end of a stick into the hole. Yar baade ar uggúa lorir matár niyaré bútore gólai diya foribóu, gator bútore. You rub the stick between the hands. Tuáñttún dunú háte, dunú hátor mazé gorí loiyóre laçí ibáre fakára foribóu. This make it stand very quickly. Tuáñttú yíanoré bicí taratari gorá foribóu. The end and the hole become very hot. Yar baade the end and the hole become very, very hot. Eçé gator bútore bicí gorom óibou. The small piece of wood and dry leaves begin to burn. Cóñço cóñço gura gura fata ókkol diyé dé íin eçé de asé oin dóriyoré aibóu. Another way, arekkán torika óilde, of making fire is to knock two pieces of stone together. Arekkán torika óilde oin banaibálla bóli duwá fattór loiyóre uggúa uggúare de asé ki gorón, uggúa uggúare bari maron. This makes a spark. This makes a spark. Yían de asé oinor cítka banaibóu. You can use this spark to start fire. Ei cítka íinottún tuñí de asé íinoré estemal goríyoré oin banai faribá. Nowadays, aijja hailla, we have match. Añáráttu de asé ki asé? Match asé, sóli asé. We can carry them in our pocket. Añára íinoré de asé añára poketor mazé loi fari. And make a fire when we want to. Ar oin banai fari zettún mazé añáráttu oin lage. Aijja óilde eddúr, tóile yar sókol asé English fúrai giyói fire making dara. Ere bútore honikkattú honó sual asé de táile comment goríba. Gom lagile like goríba ar fúañijja ókkolor hañsé share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.